Nkayiok orpiron, nkayiok orpiron. Ninche kulo. Naa ena taa enkiterunoto orpiron, ninye enkiterunoto orpiron loorkishili. Enkipaata ena naa ore ake pee kindip enkipaata pee eserian ang' amu enkang' orkuak duo ninye enkiterunoto orkuak lorporor lang' naa ore ake pee eserian ang' niteruni duo aapuo aamurataa nai nkayiok. Neeku kegirai aarreten kulo tung'anak pee epuo aajing aaku irmurran. Ore ena ang' naa emanyata ena enkipaata oo layiok. Naa ena ang' ene dukuya orkuak lormaasai enkiteru orpiron. Ore ena ang' naa enenkipaata naibor. Kesotuni nkajijik too lubot enaa nkajijik neeta nkajijik esiana neeta irgilat esiana toorgilat pokira imiet ajo naa sinanu naa neeku ninche eyauni ena ang. Ore naa ena ang naa keeta ormabarishoi lenye amu keeta ena ang orkuak sheria nemelang oltung'ani. Nikijo duo ore oshi enkiterunoto orkuak lang naa imbaa naijo kuna, ninye apa enkiterunoto orkuak lang lormaasai. Eetae imanyat, eetae inkang'itie oolorikan, eetae inoo nkiri, eetae toki naje, kake ena duo oshi enkiterunoto orkuak lang. Nejo paa kai kinko pee kidol, nikijo maapeti aapuo aadol. Ore naa orkuak naa layiok kimpaki. Naa mila na desturi ake kawaida. Keyiolo pooki tung'ani. Naa orkuak ilo le mila mee mikiata oltung'ani likinyim amu mikinyim kanisa, mikinyim ormusungui, mikinyim oltung'ani liai kop, orkuak apake le maa. Ninye kigira aidumisha. Pee mikidung aikata, amu iltung'anak oojo kidung tempolos nimikidung iyiook. Naa ore tenakata ena naa iyiolo siyie amu likae apa lelikae poror nara sinanu, neeku ekigira aajoki kulikae otii kurum maape mpaka o kenya ata intoiwuo ang'. Kwa hiyo kajo nejia kias orkuak ena meeta ai toki, nemeeta entoki nikijo matung'uai, nemeeta entoki nikijo matapal kake orkuak ele. Amu ore taa ena naa etiu enaa ekigira duo aing'oru imbaa orkuak lang' kuna taata, inkera emanyata kuna noong'otonye kulo murran likigira aipakie. Aa ore taa kuna kera naa natii tedukuya naa ninche naapeny kuna ajijik. Neton ake egirai aponaa kuna ajijik peyie eeku inoshi ajijik esiana amu keeta idadi. Ore naa kuna siana ekuna ajijik, enkata ake e 29, wenkata e 19, wenkata e 49. Mme enemanyisho oshiake kake etaa kegira ilameitin ainyalaki iyiook torrok imbarakinot. Pee megirai pee etaa idolta ajo ele turba likintumia amu mme apa ena fashion kiata apa mme apa ena mavazi kiata oo nkajijik. Neeku naa ore duo piijo aipim tenakata ore pee kitum ena mabadiliko e kuna kilani tenakata naishopoki nkajijik naa ninche naa tenakata kuna nidoltata peyie idol ajo mekure kiata muda. Ore nkibelekenyat enkop naagirai aalimu naa kindipa kitadua iyiook aajo kweli ore eneji keetae mabadiliko enkop nibelekenye amu ore ele keju lorkanda nidoltata ele keju ajo orkeju apa sidai ekiwok naarri mpaka olapa lioudo naa ololturot oidipa tenakata atoito tele apa leile itu ng'ole eng'as ajing enkare amu meeta Enkai naitasheki ele keju oiput enkare naa ninye oshi kinchuyie tene. Ore kulo turot ninche oshi ejing enkare ninche ewok inkishu ninche ewok iltung'anak nidol ajo ore ena nidipa ataa tele apa lile idipa ataa enkuata idol olopeny orkeju ajo etoyio. Neeku kigira alimu ajo ore enkibelekenyata enkop ibelekenye tukul enkop tena oshi naake nagirai alimu. Lambo yetu ya Orkuyeni. Unaona hii maji ndio kwa wanaokunywa hao wanyama wetu kama haya kondoo. Hatuna maji mengine. Kijiji hii kweli kina ukame wa maji, ina matatizo ya maji sana. Kuna vyanzo vya maji tunaochimba chimba kwenye mto wa Pololeti na kuna kisima iliyotuchimbiwa na Mwarabu huko haina ikafa. Kwa hiyo haina mwendeleo. Kwa hiyo kwa kweli hapa kuna matatizo ya maji. Amu ore olameyu lena kata mikiyiolo ajo kai egira kai egira apuo tedukuya idipa aitagoliki iyiook eton aa olapa lile kitii. Neeku agira alimu ajo etoyio idipa enkop atoyio idipa tukul aishunye nkariak meekure etii. Entang'asa ina toki te nkompiuta, te internet. Meeta irmaasai indaiki kegira aamuta tenkaraki olameyu, nemuta nkishu. Keyiolo nkurman naa naa eitu eeta, mikiata irpaek. Etumuta ilchang'it naa kejoki iyiook serkali emintoki aar. Netaa kijo kinyoo pee kishukokino aanya tenitu sii ninche enya. Naa nkaraki endaa mikiata. Atapala. Ore papa, amaa taa amu kesipa, kainyoo doi taata ena niasitata intae tenaang'? Ee. Neeku ilo sirua ele lekinosita, kibarn inkera. Naa entoki naji orkishili aishoo ormasi. Neng'amu ilo orkishili ormasi oo pee eramatie apa olosho. Pee etum sii ninche ewueji neboitare neijo alalai ende amu meeta orporor lemeeta. Meeta seuri, neeta ilterito, neeta iltareto, neeta iltuati, olaitusuja sii ninye oo entoki naji orkishili ena. Ina. Keipaki. Neipaki neinosi enturoto. Ore pee inosi ena turoto neponunui oloosinko aagilaki amu keetae enereko. Neeku eyieu eng'amu enkop pookin kanisa. Neeku ore dii ena nikisarita tene enikirapirapi amu kepuoito ninye omeshomo kuna kera kutitik kanisa. Ore kuna tomonok etii nikisimutua meetu ene etaa ine kanisa. Kake ore naa apa tiatua mila ormaasai ore irmurran naa ninche apa isikarini lormaasai. Neeku duo ore tenakata ene emurruna kitii iyiook atua amu mila ormaasai naa entoki sidai nikinyorr metaa doi kirukurukore aajo woi naaji tenemiimin ena mila. Neeku ore ena tonata nikitii tene mila ormaasai.